Kangkítoka yayo bí am lola dungai, am kapla duye do ngo bím video ladda émna ngom kangkítoka. Podokki démpé midung miné sé kangkítoka. Ngolukké yayo bí aipé agerém gerjodak, émpidagomsin bím ngo video ém lalídak, karon bí ngo sé ukrídém kalídak, aglíng sanam krídém, odokké yayo bí ngolukké aipé jokkordak, supak video laiyo émdaga émpidagomsin supak kangkítoka, bí am kapkol gínamdém ngo video dém latpé mitonam kangkítoka, ngom kabulíng kokki gapam nei doji. Kangkítoka. Hello, Mising réngam, Diplina Vlog sokké appíng Mising réngamém kumríksudung. Odokké ngo video bilamapé ila dungai am arík gaddé dinna, odokké plus supak ako ngo dolung sém dekhuaipé ménam dung, sé ngolukké owoi bí. Odokké sé ngolukké bari dé background, ngoluk bari kíríso kokko mitan, sé bulum ngo dekhuaiye nolum. Odokké ngoluk dolu sém nolum appíngém kaboye, video sém skip mapé endopé kala dubilang. Odokké sé bulu kangkítoka, sé bulu ísíng kírísé aipé supak gené, gela bulu kangkalna dung, odokké sé kangkítoka, sé ngok egedé sador dém sumpín gela, ege sém sumpín namapé ila dungai, odokké supak amém bulum gadam tobong, odokké agersin kamabong, supak ege sém sumpai kubong, odokké ngoluk bari arangalam kangkínai, ngoluk bari kíríngalo oko oko oyingé bulu duji kangkíkai. Appíngé odokké sé ngoluk bari sé jalugé omitangé, kopagé, odokké supakku tule, mane tule dodí patu dodí diné, édé bulu dubonna, odokké guyém bulumsin lese damna letakku babu bí, asar sarmílo dumuang asar sarpamílo, dírtabam dagamna letenam takku guye kírísin mítakabong. Odokké sé kangkítoka, sé alu tisém ngok gíma, ngok ukumso kamadakto, dudakto ngo legela gítakai odokké sama dagai supak gíal katokunam aipé mítamna dung kangkítoka, kap kangkanna dubon harpala ba, aipé alu tisé jarjola dung kangkítoka. Élé bulusin okkaye, élé mamomé bai bí oying ogela bidupé, oko oyingémé biduson, kapolapé olopé gígela, oko oko oying duji bari arasé. Odokké sé bulu okkaye, oriyé, sapu sé oriyém pitak, bulupé, dekko sé oriyé, dekko pilla letak ori sé, odokké ori kírísé hing kangkano lung, ori kírísém sinne gípak dodokké samangai dai supak gíatokunam amme dopagamna letakbong, sé tuli dubong okkai sém, alu gudi sém tuli takbong, odomí nagíye nai tuli pamílo, odokké élé bulu oko oko oying duji kapolai. So oyingé édémpé kamang, majon majot do tule mullém bulum pillígla letak odokké sé bulu alu gutiyé, sapu sé alu gutiyé, kangkítoka, aipé kangkanna dung, odokké bai bí oyidém mamomé bigela bísin gílenna gídak kubong. Élé alu gutiyé lémpéyam sém lepoya takai émpigela, élé kangkanyala dung kangkítoka, supak bai bísin mamomé oyidém obigela gílendak kubong, oying kírísé aipé kamanong kanna dudak baru, aipé kangkandak sé bulu, jarjodak oying kírísé, harém pala iduson édémpé jarjodak. Aipé kangkandak, ké bai bísin gílendak kubong. Odokké sé ngolukké yayo bulukké ukum dé, yayo bulukké sin sé tule appíngké ukum ukum noi supak, tule sijoné, patu sijoné. Odokké émpila supak appíngké bari loi tule patu dé dupadak. Odokké bulukké sin ajjoko alu gutiyém lela letak. Odokké ngo yayomé kabegyeji émna video sém lattakai émpigela yayomé kabegye toma ajjoko kabegdak kangkítoka bulu. Odokké supak bulukké sin bari sé sémpé pilla letak bona, odokké yayomé katokunam bulu tupi odém lenna dung kangkítoka minédé, ngolukké minédé aipé agerém gerrídak, minédaggomsin gertíl dulídak, odokké sé ngoluk dolu dé bona, kangkítoka ngoluk dolu sé, édíko kangkandakji, appíngkai kangkandak, hoitu aík dolungém kintu kangkanyadopé kasudak, odokké sé ngolukké magbupé idak. Odokké sé bulu kangkítoka sé ngolukké kaiké guye bagané, odokké aipé bíkké sésin guye bagan sé kangkanna dung, first enggodapé bíkké mépo, odokké sé ngolukké batta bí, nati odém sogomna dung, odokké kangkítoka, élé ngolukké mamo bulukké kai, magbo bí kangkítoka ngom kangkítoka kam ngom moyosul duji, bira dokki pochong kandopé, sé punyum bí, odokké sé bulu, sé ngolukké bailokké, bailok ukumé. Bai bísin tellang odungai, odokké dharom lage sé ngolukké baboi bulukké, sé ngoluk baboi bulukké, sé ukumé, kangkítoka buluk ukum sésin kangkano pakun kurisam neidam sula letak sé baboi buluk ukumé, odokké télé mamo bulukké, mamo bí ngom goktagai, aidu namna, odokké aidu namna ngo goktajuka, kangkítoka mamo bí kam ngom moyosula duji appíng sé mamo kurisé asina ngonno mabong, ngosin odak bulum, kangkítoka odokké sé appun sé aipé kangkanna dung kangkítoka, líné appuné kap kangkano ko punna duji, aipé kangkanna dung, odokké sé appun sok amin dém ngo mitpan sutokku, nolu comment do bibi kilangka, oko appuné jisé, odokké sé kangkítoka, sé fencing appuné baboi bulu ukum sém lejula letak, aipé síké kangkítoka, aipé kangkanla dung, eibar gattomang ngolukké loborém. Takampa okai pappa mane kolom katpénam homoi émna, imomaye émna appídém kangkítoka, kapé kangkanla dungji. Nolu odokké séko lobor amíng kangkítaji comment ko bilang, odokké kangkímane comment ko bilang. Nolu ngo bombiyé. Bombilang, ngo bombiyé, odo, ona de bombiyé. Odokké sé kangkítoka, aipé kangkanla dung bagan sé. Kangkíto, aipé kangkané. Odokké sé ngolukké dada bulukké ukumé, dada bulukké lang didiké, sé ngoluk bagan sém bulum dunggap mola dumotak, bulu kangkanopé dunggap bila dung. Odokké sé kangkítoka, sé bulukké sin amém lolletak deko kangkané, amé ba, amongém longabamna letak kangkítoka, odokké sé sin lola letak, odokké kangkítoka didi bí ngom gokdagai, émpila ngo didi ma sinangola dungai, odokké bulum sin kapungkupé, odokké sé kangkítoka didi bí kangkané oné sampéngém, bí okaila bonaila letak kangkíto wa sampék sé aipé kangkandak, design sé wa, sé kangkítoka kapé kangkandakji sampék sé. Wow, oko kokki sé, sém oko kokki bonaitan, sém arugolok okai kokki bonai dupé sém kangkítoka, aipé kangkandak, decoration kangkítok bík design sé, kapé kangkanpé bonaitakji. Odokké nolu sin bibilangkung sém sin comment ko oko kokki. Sé appun sé kangkíto kapé kangkanla duji, appun sé sin aipé kangkanla dung, moja punla duji kangkítoka appun sé líné, halodiyangé, appun appuné. Odokké sé kangkítoka sé ngolukké sadém lénggédak so, sotiyém pogela so sadém yargédakkung odokké so boraidakkung odokké ngolu industry pé bomdak sé sapana nédé supak cutting homoiyé odokki sangém padak étka toktokki. Édémpiné kokki pak papadak. Odokké kangkítoka ngo supak ngolu oyo bulum ríksukolo gídak oyo mélang bamé bulum sin kangkíkumana mika among émpila supak kangkíkulo gídak oyo bamé kangkítoka ngolu bagan sém. Aipé kangkanla dung. Oyo mélang bamé supak papakai binanya komi duji. Kangkílai, odokké sé saka ségai bo, sém cutting pénamé, sém cutting mada, odokké bélé oyo bulang bamé okodémé cutting dusang kinmang, odokké bolok gugela pak kabegiyé, kangkítoka, o, sé baké banam dém, oyo bí sé gitpu lubong kangkíto, sémpé gitpu padak, sang git sé aipé mehnoti nagiré, sémpé gitpu ngam padak, amíng kérusang kangkítoka, sé, sém bulum kapé gitpu padak né, sé, annam abor ko sin kamapé imo padak, odopak sadé aidak, kangkítoka, appídém tokola pakto, édémpé kolom solai kati émna bulu duda, édém bulum gitpangam para kangkítoka, oyo bí édém gitpakla dung. Sang ager sé aipé kosto nagiré, kosto dakbonna, odokké poisa ngam sin padak, émpila gom sin kosto dakbonna, édémpé bona, odokké sakori bakori kaman taniyé sémmai ila turpai bodai, odokké ngoluk porinapé sin lagidak, odokké kangkítok sasai baru kal kangablamang, bojong ko, saripura dé sin émmumangai. Kangkítoka, okké supak, bamé kapongkai, bamé okoloi paduson, oko jaga doi paduson, bíkké dopé sin gípongkai. Sé bulu pangabamna letak, bamé cuttingla letak bong sém bulum kangkítoka, bamé kabing mada, bamé oko side loi duson. O, bamé kabik tobong finally kangkítoka, bamé yapula dung, édémpé yada kabik dan, guys. Appíngé kato, appíngé tu kangkímangai, appíngé ukum nobul sang kamang, odokké kangkítoka, édémpé papadak, sangém édémpé kolom kati padak, odokké sapu sé bona ngoluk sa bagan dé, odokké ulukké bong dung, élé baboi buluk bagdém bulu pasu epé ngoluk bagdém ngolu pasu dubonna, ké hajira dém tu doduk pai karon sém atorong pangablanam mang, ngolu sin help iyé babulum, odokké hajira dém sin dorpai bonna, kangkítoka sémpé cutting amna letak, édémpé cutting bompadak, katok dokki sémpé yatu bompadak, kangkanopé, édém sin, émumpé yatar yatar yanam mang, sém sin, ekta okai ko formula ko dung édémpé pak use padak sém, ékuma mílo sasé, septic doridak émdak, aiyopé pama mílo, kangkítoka, sém bulum, dekko duda papénammé, kapodai sudumen, kabam gat dakdo, kapotsu dakji sasé médém pésin kapotsu dungko. Amém gadamo to émpigela supako sa ger kérusém gerpadungko kangkítoka. Aipé yangkandak, odokké ngolu sin geryé bona odokké sé lobor amíngé, lobor amíng sém nolu akke praibak kangkímapé, odokké akke kangkítak, kapila kangkímai nai, appíng koloi dung, odokké kangkítoka, sok sémpé gallík dak, sok gallík gela, odok atadé bittokla gídak, odokké bolo tokadak, batiyo gompineko, nolu tu appíng akke kangkai tupé, odokké, élé singgi amíngé kangkítoka, singgi amíngé élé sin aipé kangkanopé sa bagan majot do, okkaila dung, sala dung, odokké, sé bulu bona ngoluk bagan dé. Ogoibo odokké ngom omita ngo bintaka odokké namang tetgela ajjoko dopodung ngo omita sém odokké kangkítoka ngok bírmé. Ngo Kangkírí sém kangkítoka, asup pubinam émpé, asup kopubla tangnam émpé kangkítoka, kapké damam na duji. Kangkítoka, kapké damam na duji, séjeng yupak dan na dung, ngolukké lubulu kangkítoka, ko kangkíríngéla. Ngolusin aji dak do sémpé idung apa. Kangkítoka, kapké damam na duji appí dé. Odokké sé video sém sogolong maporubong, odokké next video do ríksulangkupé appíngé. Aina mai.